Cu H Thang halmi zong hi rawl awk a ṭha lomi bianak si. Khua ruatmi nih hin bia ding hin thei ve caw. Cu tikah a cung ka lawm ti ka chim sa ka duh. Kan Baptist tlaihtleng ah hin biaknak le ramkhel politics hi a dang te a kal ti a zummi kan si. Hi the church timi le politics a dang te kal kan tinak a ruang cu politics pawl nih hin Khrihfabu chungah nawlngeihnak an neih lo ding a si. Tahchunhnak ah party pakhat nih local church ah a party lobby tuah te bantuk kanmah vote kan pek te bantuk khi tuah khawh si lo. Chim duhmi cu kan tlaihtleng ah biaknak le ramkhel kong aa dang kan ti tikah hin politics nih local church ah nawl ngei loin local church tu nih hin politics ah nawl ngeih kha si. Fian ka chimh si ahcun local church ah politics khel phung si lo. Politics nih mah ti um u, mah ti ṭhu ti khawh si ve lo. An policy kha chim khawhnak an nei lo. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, local church tu nih cun ram caah, khua caah kan ruahmi kha politics ah chim khawh si ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah vun halmi ah dothlennak ah hin Baptist pastor hi a cawk bik nan si. Hihi kan tlaihtlai a kal maw ti si ti. Okay. Atu kan dothlennak ah hin kan dothlennak hi politics si lo ti chim ka duh. Miphun rian a si hihi. Ram rian a si. Politics si lo. MP si hna seh, a dang party si hna seh, ka chim tawnmi cu atu lio Kawlram kong sining ah hin politic le party hrambunh in rianṭuan rianṭuan hlah u, rianṭuan hlah u. Aho tlangtlungmi zong, nelrawn zong party hrambunh in rianṭuan cang selaw miphun hrambunh in ṭuan cang seh ka ti lengmang. Cucaah Chinram ah zei party zong hlah u, Chin party um ko u ti zong hi fianghlang ka chim tawn mi si i unau hna chim ka duhmi cu atu kan dothlennak ah Dete party nih an i tel timi hi atu hi politic a si lo, nainganzi khel a si lo, ramrian khel a si, miphun himnak ca a si, a ding lomi do si. Mah ca cun pastor nih pastor rian cu a ding lomi kha dintertu ṭuan ding kan si. Miphun himtertu kan si. Politic ah a tel loin nationalist, nationalism, Chinism a nuntertu ding kan si. Pastor nih miphun kong ah kan i ceih lo si ahcun cikon kan i ceih lai. Khamnak kan timi cu vawlei ah hin kan phuanmi si. Khamnak ah hin miphun khamnak zong aa tel, ram khamnak zong aa tel. Luatnak timi cu miphun kan luat hnu lawng ah hin luatnak tling cu a si. Cucaah atu lio kan dothlennak ah parṭa tampi nih biatak tein an i tel ka hmuh tikah hin kaa lawm taktak si, kaa lawm taktak si. A ruang cu America rampi zong hi United Kingdom in independent declare an tuah lio ah hin independent declare ca ṭialtu hi 56 an rak si. Hi 26 hi parṭa bak an si. Parṭa bak nih ca an ṭial mi an pek hna. Cu bantukin Markus nih Philippine ram i ṭhaṭha in a vun hruai hna lioah a ding lo, a hman lo. Philippine ram daw ding si, Philippine miphun ca nun ding si tiah aupi bikmi hi pa an si, bishop an si. An hnu ah Markus an doi khawh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Naite ah independent East Timor zong khi pastor hruainak in independent an hmuh ko. Hlanlio Latin America zong khi oppression vialte khi pastor le bishop hruainak in an rak zuam i luatnak an hmuh. Atu lio Baptist le Laimi pastor nih dothlennak ah an i telmi hi politic ah an i tel siloin miphun ah an i tel ti kha vun fianter ta ka duh. Miphun himtertu cu pastor in kan i thawk awk a si. Miphun a ṭhanchotertu cu Khrihfabu zong in kan i thawk awk a si. Miphun a him lawngah, miphun a nun lawngah pastor zong nih hin ṭuannak hmun kan nei lai. Atu lio Kawlram chungah kum 70 dengmang tlangcung vialte kan holh, kan ca, kan nunphun, kan biaknak hrawh dingah he tiah khua khangmi kan hngal dih. Pathian lamhruainak thawngin tutiang an kan an kan hrawh kho lo. Cucaah kan biakmi Pathian zalong tein biak khawhnak ding caah atu dothlen a kan tuahmi hi kan miphun himnak caah a si, party caah a si lo ti kha chim ka duh. Ka lawm. Se se na van kan hrilhfiah i kan i lawm. Mah na van chimmi hi pastor te nih kan ṭuanmi hi ramkhel rian a si lo. Miphun rian a si na van timi hi pastor te nih kan ṭuanmi hi cu ramkhel politics si loin nation building tu a si timi hi na van fianter duhmi a si deuh tinak a si ko lo ma? Si. Nation building a si. Okay. Ram ser a si. Miphun ser a si. Miphun sersiamnak caah party nih hmaibak ah kal ding a si timi ka chim duhmi cu a si. Pastor te nih kan ṭuanmi hi cu ramkhel politics si loin nation building tu a si timi hi na van fianter duhmi a si deuh tinak a si ko lo ma? Si. Nation building a si. Okay. Ram ser a si. Miphun ser a si. Miphun sersiamnak caah party nih hmaibak ah kal ding a si timi ka chim duhmi cu a si.